Shalom. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami selamat hari Minggu man banta kerina. Amin pe kita harus ibadah arah online denga erkiteken pandemi COVID-19, la ngurangi semangatta guna muji Tuhan, tetap ertoto ras erpengarapen man Tuhan. Momonta banci sinen i bas WA PJJ-nta masing-masing si iserken kari oleh BPMR-ta. Turang ras senina i bas Yesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mpebadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta. E maka arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe nggejapken ras ngidah keleng ate Tuhan si jadi ulu keriahenta, guna nehken puji-pujin. Sabap kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Tuhan alu pusuh si ersikap, guna ngidah kiniulin Dibata ras alu pusuh si dem alu pujin ras pengataken bujur. Dage guna mpegegehi kita, mari sipuji Tuhan alu rende kita i bas Kitab Ende-enden 221 ayat 1. Mari radu das tedis kita kerina. Ersikaplah ukurta, adi ndahi Dibata, ukur si serput si lit bas kita, endeskenlah man baNa. Bani Ia si mereken pengadi, makana kita dorek pintar kali. Di Yesuslah si bahan banta mantap, e tentu malem kel ateta. Kebaktin Minggu Kantate enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa ulu kerina kiniulin nggeluh, i bas gelar Yesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngajari kita muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Siajar-ajarenlah kam alu kepentaren, endaikenlah masmur, ende-enden pujin, ras ende-enden pertendin, rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Erpalasken kata Dibata enda, i bas Kolose 3 ayat 16, sipuji Ia alu radu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 223, si endaiken kari ayat 1 seh ayat 3. I bas Surga Dibata Bapa, enggo tepana kap si nasa-nasa. Kita kerina me isuruhNa, engkelengi dingen jagana. bas kinitekenta. Tuhan Yesus ku doni enda, ndilo kalak si nibas dosa, gelah jera min kita kerina, erbansalah ras si la tengkah. Dibatanta si telu sada, Bapa, Anak, Kesah Si Badia, em si jadi penundalenta dingen palas bas kinitekenta. Bage ka Kesah Si Badia, enggo bengket ku bas pusuhta. Jema gegeh ibangna kita, ngelawanca kuasa dosa. Dibatanta si telu sada, Bapa, Anak, Kesah Si Badia, em si jadi penundalenta dingen palas bas kinitekenta. Perpulungen kundul kam. Mari sibegiken berita kerna perbahanen Dibata si ibuat i bas Masmur 104. Mari sibenaken. Andiko seh kal muliana Dibatanta. IaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. O kam tinepa Dibata si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah, bage pe page si enggo megersing. Bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerinana itepandu alu mehuli. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal, rasa lalap puji Tuhan. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. Tuhan enggo mpekena-kena kegeluhenta, erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 292, siendeken kari ayat 1. Manusia enggo erdosa, meluah mekelesa. Pusuh labo idamena, disiram ras Dibata. Begikenlah pengirona, ikutkenlah katana. Geluh pelimbarina, rembak kita ras Ia. Perpulungen tedis kam, mari sibegiken berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina kita si ngakuken dosanta. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan, i bas dosanta enggo ialemiNa, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 366, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. kundul kam, seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Ulangen 31 ayat 14 seh 22. I jenda iogeken kami secara tunggal. Perentah Tuhan si perpudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa Aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep ia. Melala mara si mesangat jadi man ia. Jenari maka ietehna, maka si e kerina jadi man bana erkiteken Aku, Tuhan Dibatana, lanai ras ia. E maka la Aku nggit nampati ia i bas paksa si e. Erkiteken enggo ibanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda, ajarken man bangsa Israel maka ende-enden e jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina. I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dingen dibata-dibata si deban, itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu. E maka melala mara jadi man bana. Tapi ende-enden enda tetap iendeken sinusurna jadi saksi ngelawan ia. Sabap genduari pe, ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken merekenca man bana, enggo Kueteh perukurenna." I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Si barem pengogenta. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Perpulungen si nikelengi Tuhan Jesus Kristus, mari ras kita ertoto. Ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, i bas jam erpagi-pagi enda, Tuhan, kami tetap ngataken bujur ku adep-adepenNdu. I bas kami ngelakoken kebaktin Minggu secara online i bas wari enda pe, Tuhan. E maka kentisik nari ate kami begiken kerna KataNdu si menjadi bahan khotbah kami. AjariNdu kami, Tuhan, berekenNdu kami ketenangen i bas kami begiken kerna KataNdu enda. Gelahna banci min, Tuhan, KataNdu enda menjadi pegangen i bas kami ndalani kegeluhen kami. Terkhususna i bas kami ngalaken perbeben si terjadi secara global, emkap pandemi virus corona. Bapa kami si ni Surga, ngerana Kam i tengah-tengah perpulungenNdu, suapna reh kami erkelangken AnakNdu, Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Bahan khotbahta i bas wari enda ibuat i bas Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17. Jenda kari kuogeken man banta kerina. Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17 bagenda katana. Jenari kubegi sora si megang i Surga nari. Genduari me paksana Dibata nelamatken bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Raja Penampat si ijanjiken Dibata e pe ncidahken kuasaNa, sabap si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh biri-biri e, dingen alu kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam. Janah merawa ia, sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia. Kenca ieteh naga e enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabang rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh melungun. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e. Atena ngombakken diberu e. Tapi isampati doni diberu e. Talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kel ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen si patuh ndalanken si ngena ate Dibata, sue ras si petangkas Jesus. Si barem kerna bahan khotbah si buat i bas Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17. Syalom man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. E maka syalom ka pe man bandu si i rumah, ya, si i rumah i bas ngelakoken, radu ras kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas wari enda. E maka kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari enda, i bas tanggal 10 Mei tahun 2020, tema si seh man banta, emkap nina, Dibata engkelengi bangsaNa. Ya. Dibata engkelengi bangsaNa. Janah enda pe, i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu enda, Minggu si pake emkap nina, Minggu Kantate. Ya, Minggu Kantate, emkap nina, rendelah. Ya, rendelah. E makana kekelengen Yesus Kristus, i ja pe kam ringan, terkhusus man bandu kekelengen kami, perpulungen Jambi enda secara khusus, ya. Adi si inget, ya, adi si inget 1 tahun yang lalu, ya, 1 tahun yang lalu, tepat tanggal, ya, 19 Mei tahun 2019, wari Minggu e, ya, adi ingetndu mungkin, kita pulung i bas ruang gerejanta, ya, ruang gerejanta, si pake bas paksa e adalah ruang aula inganta kebaktin, ya. I bas paksa si e, bahan enda kang, ya, bahan enda kang, tapi Minggu Kantate kang si menjadi bahan oratenta setahun yang lalu. Janah aku pe kepeken ku bongkar-bongkar momo, aku ka kepeken si khotbah i bas paksa si e, bage aku ka kepeken. Jadi, dalam rangka, ya, Minggu Kantate ataupun rendelah enda, kuakap adi ingetndu, ya, setahun yang lalu kubereken sada ilustrasi, labo ilustrasi, kubereken sada video emkap sekalak lansia, ya, sekalak lansia uga ia, ya, yang sudah berumur ataupun sudah lanjut usia, masih tetap rende memuji Tuhan, ya. Tidak peduli fisiknya tidak bisa berjalan lagi, ya. Tidak peduli suaranya mungkin yang sudah serak-serak, ya. Tetapi dia tetap memuji Tuhan, ya. E makana i bas minggu enda pe kita ngerana, ya. Adi ngerana kerna minggu enda ndai, rende, ya, kerna rende. Tapi kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, aku sada pengalaman, ya. Enda merupakan adalah khotbah minggu enda, aku ngelakoken khotbah enda adalah khotbah pertama, ya, i bas masa-masa pandemi virus corona enda. Enda adalah khotbah pertama aku tedis i datas mimbar. Lang selebihna mungkin i bas PA, PA, i bas PJJ ngenca. Tapi enda adalah salah sada menjadi khotbah pertama i bas kita ngelakoken khotbah Minggu, aku si erkhotbah khususna. Sada tahun si lewat, si kutatap e mekap kam kerina perpulungen kami. Kam kerina perpulungen kami, pulung kita kerina i bas gereja. Tapi bas wari si sendah enda, aku hanya bisa menatap kamera, bage. Aku hanya bisa menatap kamera yang menyampaikan, ya. Video enda menyampaikan kerna kata Dibata si bakal sibegi bas wari enda. Situhuna sedih kel e bage. Sedih, sabap kutatap kursi kosong ngenca. Tapi si menjadi harapen Tuhan adalah, si menjadi harapenta kerina, aminna gerejata enda pe kosong i bas wari enda, ya. Tetapi kam i rumah nterem i bas mbegiken kata Dibata. Nterem kita kerina i bas kita ngelakoken kebaktin Minggu i bas wari enda. E harapen kami, ya. E makana kembali kepada bahanta, ya, ngerana kerna rende enda ndai, ngerana kerna rende enda ndai, Minggu Kantate enda, si ertina kepeken adalah endeken, ya, ende-enden si mbaru, kempak Tuhan. Ya, enda si penting lebe. Kempak Tuhan, labo kempak manusia. Kempak Tuhan kita ngerende, endeken ende-enden si mbaru enda. E makana temanta ndai nina, Dibata engkelini bangsana. Ya. Secara sederhana, ya, ituriken maka kekelengen Dibata e, e me palasna ngendeken ende-enden si mbaru kempak Tuhan. Ya. Enda si menjadi palas kekelengen Dibata e, enda si menjadi palas kita ngendeken kekelengen e. Kai gunana kita ngendeken ende-enden si mbaru e? Enda mekapken perbahan kekelengen Dibata man banta. Perbahan perkuah ate Dibata man banta selaku kita kalak si enggo erkiniteken. Tapi si menjadi penungkunen adalah, ya, uga kin perasaanta nandangi Dibata e. Uga kin perasaanta nandangi Dibata e? Ninta, ya, adi seseorang yang sedang jatuh cinta, ya, seseorang yang sedang jatuh cinta, biasana rende atena lalap, bage me lah ia. Enda khususna man anak-anak Permata, ya, anak-anak Permata biasana adi sedang jatuh cinta ia, rende atena lalap bage. Aku pe kunanami nge bage ia. Rende ateku lalap. Pantang kubegi lagu-lagu yang memang berkaitan dengan jatuh cinta, rende kari ateku lalap bage. Jadi, enda uga nge enda. Jatuh cinta nge kita kempak Dibata e? Jatuh cinta ntah lang. Sabap adi la kita merasaken jatuh cinta kempak Dibata, e labo kita rende ku Dibata. Tapi rende e hanya terjeng, rende e kita hanya terjeng guna memuaskan orang saja. Ya. Guna memuaskan keinginan kita saja kita rende. Tetapi harus yang paling kita sadari adalah harus terjadi, ya, harus sigejapken kekelengen Dibata e nandangi kita. E makana kita banci rende. E makana kita rende, ya. E makana surat ketangkasen, ya, surat ketangkasen enda, e me, ya, surat si ipeseh nandangi kalak si lit i bas perbeben si mbelin kal perbebenna. Ya. Si paksana ngenanami perbeben si mbelin, si ngenanami kiniseran erkiteken kinitekenna kempak Jesus. Erkiteken jatuh cinta ia man Jesus, ia ngenanami perbeben. Makana ia ndatken, ya, penyiksan si mesangat. Banci sibayangken, ya. Banci sibayangken uga seseorang ataupun sekumpulan orang ataupun orang-orang perbahan kinitekenna kempak Jesus, ia nanami kiniseran. Ia ngenanami perbeben, ia isiksa, ia ayak-ayak. La kin kapndu sedih kal nge bage? Ya, sedih kal. E makana i bas ketangkasen enda ndai pe, Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17 enda, lit dua hal, ya, lit dua hal si banci sipelajari rikutken tema si seh man banta i bas wari enda. Si pertama lebe, enda ayat 10 seh 12. Adi siperdiateken i bas bahasa Indonesia, ya, Adi siperdiateken i bas Alkitab bahasa Indonesia, judul perikop i bas ayat 10 seh 12 enda, em kap nina nyanyian kemenangan. Ya, nyanyian kemenangan. E makana i jenda bahan kami, i bas ayat 10 seh 12 enda, em kap ning kami, enden-enden yang lahir dari pengalaman. Ya. Enden-enden yang lahir dari pengalaman. Ya. Ayat 10 seh 12, i bas ketangkasen 12, enda me bagin enden-enden kemenangan. Erkiteken Dibata enggo ncidahken kuasaNa guna engkelini bangsaNa. Enden-enden si tercipta erkiteken kemenangan si enggo tergejap, si enggo inanami oleh orang-orang yang ngenanami kiniseran i bas paksa si e. Ya. Jadi banci sisimpulken kepeken adalah, ya, enden-enden i bas ayat 10 seh 12 enda ndai, enden-enden enda si lahir arah pengalaman ataupun sejarah, ya, i ja enggo berlalu penderitaan erkiteken keleng ate Dibata. E makana i bas sejarah, ya, i bas sejarah kegeluhen bangsa Israel khususna, ya, la sekali dua kali ngenca, ya, Dibata ncidahken keleng atena, tetapi lalap, ya, tetapi lalap, ya. Apalagi i bas paksana bangsa Israel enda ndarat i bas tanah perbudaken nari, ya, ndarat i bas tanah perbudaken nari si ipimpin oleh Musa. E makana i bas ogenta pe ndai, i bas Ulangen 31 ayat 14 seh 12 enda, enda me kap nina Dibata nenahken Musa gelahna ngadap ia ras Josua ku kemah perjumpaan. Ya. Gelahna ngadap Musa enda ras Josua ku kemah perjumpaan. Ya. Adi ngerana kerna kegeluhen Musa i jenda, i jenda lit telu fase, ya. Telu fase kegeluhen Musa enda yang kerina rikutken adalah 40 tahun. Ya, 40 tahun. 40 tahun, si pertama lebe, 40 tahun ia i Mesir, janah nggeluh i lingkungen istana. Ya, nggeluh i lingkungen istana. Si peduaken, 40 tahun ia i Midian, ya. Nggeluh ia menjadi sekalak permakan bas ingan Jetro. Ya. Si peteluken, 40 tahun ia i bas mbaba bangsa Israel ndarat Mesir nari. 40 tahun si pertama enda ndai ia i bas Mesir, si itading ia i bas lingkungen istana i jenda, melala Musa jenda erlajar, ya. Kerna ilmu perang, kerna ilmu strategi, ilmu manajemen, ya. Melala si pelajarina, melala pengalaman si idatna i bas istana enda, enda me kari erbahanca nambahi pemetehna i bas mbaba bangsa Israel ndarat i bas tanah perbudaken nari. Janah pe 40 tahun ia menjadi seorang gembala. Ya. Enda adalah proses yang sangat mendalam untuk menjadi seorang pemimpin. Untuk menjadi seorang pemimpin. Janah 40 tahun ka nge ia mbaba bangsa Israel, uga ia i je sabar, ya. Uga ia i je iperhadapken i bas kesulitan-kesulitan yang sangat luar biasa, ya. I bas mbaba bangsa Israel e ndarat i bas tanah perbudaken nari. Jadi 80 tahun waktu Musa untuk belajar guna mbaba bangsa Israel ndarat i bas tanah Mesir nari. Janah i bas proses ndarat bangsa Israel arah tanah perbudaken enda nari pe la gampang-gampang saja. La gampang-gampang saja. Melala perbeben si harus ihadapi Musa. Ya. Melala perbeben si harus ihadapi oleh Musa. Terkhususna pe, i bas bahan ogenta enda ndai, isingetken Dibata, ya, isingetken Dibata nina, isingetken Dibata i jenda, maka bangsana enda jahat me pagi perbahanenna alu nundalken Dibata. Isembahna me pagi dibata-dibata si deban. Jadi i jenda Dibata enggo metehsa leben bage. Enggo teh Dibata leben bahwa bangsana enda pagi bakal nembah-nembah dibata si deban, ya. Nembah-nembah dibata si deban. E makana isuruh Tuhan me Musa, ya, guna nuratken ras ngajarken ende-enden kerna perbahanen Dibata si mbelin kempak bangsa Israel. Ya. Kempak perbahanen Dibata, kerna perbahanen Dibata si mbelin kempak bangsa Israel. Gelahna adi pagi Lupa ia kerna kekelengen Dibata e, ende-enden e jadi saksina. Jenda si dat si poin si penting adalah kepeken ende-enden e pe banci menjadi saksi ataupun banci menjadi pengalaman yang luar biasa. Ya. Menjadi pengalaman luar biasa, gelahna iinget bangsa enda pagi, kune ia lanai ingetna aku, kune ia nembah-nembah man dibata si deban, ingetna min lagu e, uga kelengna Dibata engkelengi bangsa e. Enda me si isuruh Dibata man Musa bage pe rikutken ras Josua i bas perjumpanna i kemah perjumpan. Jadi, ende-enden enda pe yang lahir dari pengalaman, ya. Bage ka pe i bas ayat 10 seh 12 enda ndai, ya. Ayat 10 seh 12 enda ndai. Kemenangan-kemenangan, pembebasan-pembebasan enda me si erbahanca lahir ende-enden pujin si mbaru kempak Tuhan. Ya. Perban ia enggo engkelengi bangsana. Ya. Ende-enden e lahir i bas pengalaman nari. Erkiteken enggo tuhu-tuhu tergejap nandangi kalak Israel, maka ia beluh erbahan ende-enden pujin kempak Tuhan. Bali ras ende-enden genduari enda. Ya, bali. Melala ende-enden si genduari enda lahir i bas pengalaman nari. Ya. Contohna, banyak para musisi-musisi, baik duniawi ataupun rohani, yang menciptakan lagu, ya, rikutken ras situasi i bas paksa genduari enda, pandemi virus corona. Ya, tema utamana virus corona. Enda berdasarkan pengalaman yang terjadi, pengalaman kita i bas kita ngalami pandemi virus corona enda. Melala lagu yang tercipta, ya, melala lagu yang tercipta i bas kita mempunyai pengalaman yang luar biasa, ya. Entah pe, ya, pengalaman orang lain, ya, ataupun pengalaman pribadi sendiri. Si jelas i jenda adalah, adi la igejapken lebe, labo banci jadi ende-enden e menjadi ungkapan perasaan. Em si pertama. Ya. Adi la kin berdasarken pengalaman ataupun adi la kin sigejapken lebe, ya, enda labo banci menjadi ende-enden si mengungkapken perasaan kita terhadap sesuatu apapun itu, terkhususnya kempak Dibata i bas paksa genduari enda. Ya. E si pertama lebe. Ende-enden e harus lahir dari pengalaman. Si peduaken. Si peduaken i jenda, ende-enden e harus menjadi kesaksian. Enda i bas ayat 13, i bas kitab Ketangkasen ndai, ayat 13 seh 17. Ende-enden e harus menjadi sada kesaksin, baik man banta, baik man kalak si deban, ataupun semua orang yang mendengarkan lagu itu. Ya. E makana pengalaman kegeluhen kalak si deban e si enggo nggejapken ataupun merasaken kekelengen Tuhan i bas kegeluhenna, ende-enden e jadi kesaksin man kerina jelma, khususna nandangi kalak si ngenanami hal si serupa. Ya. Ngenanami hal si serupa, entah merasakan perasaan yang hampir sama. E makana ende-enden e menjadi penyemangat, mereken pengharapan, ya, kempak kalak si paksana ngenanami perbeben. Ya. Si paksana ndalani proses menuju ku kemenangen enda. Enda pe lit denga kang kaitenna ku bas ogenta ndai, ya. I bas Dibata njumpai Musa, ya, i bas Dibata nenahken Musa gelahna ia ngadap ras Josua ku kemah perjumpan enda me nandangi seh ku i bas taneh si ijanjiken Dibata. Nandangi seh kemenangen e. Ya, e makana isingetken Dibata ndai, ya, ende-enden si menjadi saksi pagi nandangi bangsa Israel. Ya. Jadi, ende-enden e harus menjadi pengharapan ataupun menjadi proses, ya, i bas menuju ku kemenangen e. Menuju ku kemenangen e. E makana ende-enden e enda pe beda nge cara kita ngeresponsa. Oke. Mungkin tupung kita meriah e, ya, paksana kita meriah ukurta, si endeken adalah lagu-lagu meriah, ya. Lagu-lagu meriah, siakap meriah, si ibahan kalak tupung i bas keriahen ukur. Tapi i bas tupung melenget e ka siakap, ya. Tupung lit ate tedeh, ya. ntah pe erkiteken perbeben si mbelin. Siendeken ka me ende-enden si bahan kalak si pernah ngalami perbeben. Tujunna enda adalah gelah arah ende-enden e kita mengekspresikan perasaanta. Bage pe gelahna kita erlajar mpegegehi kita, mereken semangat, bage pe mereken pengarapen man banta. E makana, i bas paksa kita ngenanami perbeben e, kuakap labo banci siendeken lagu si meriah-meriah. Ya, labo banci siendeken temana, tema ende-enden e si temana meriah. Bage. Tapi harus sesuai temana si harus siendeken. Gelahna banci mereken semangat bage pe harapan ataupun banci kita erlajar arah ende-enden e si endeken kita e. E makana kekelengen Tuhan Jesus Kristus, dua hal enda ndai si peseh kami enda ndai. Si pertama lebe, ende-enden e harus lahir dari pengalaman. Ya. Si peduaken, ende-enden e harus menjadi kesaksin man kalak si deban ataupun man banta kerina. E makana arah renungenta i bas wari enda, ya, kita erlajar maka ende-enden e me merupaken, ya, ungkapan perasaan, ya, si nuriken kerna pengalaman, kerna kekelengen Dibata si enggo sinanami i bas tengah-tengah kegeluhenta. E makana temanta ndai nina, Dibata engkelengi bangsana. Uga kin pengkelengi Dibata nandangi bangsana, uga kin pengkelengi Dibata nandangi kita i bas wari enda pe. Itu harus bisa diungkapkan melalui lagu-lagu, banci siungkapken melalui ende-enden. E makana Dibata i jenda ndai enggo ncidahken, ya, kekelengenna kempak manusia. Labo saja man kalak Israel ngenca, tapi bas kegeluhenta pe enggo teridah. E makana pengalaman ngenanami kekelengen Dibata e pe harus menjadi kesaksin man banta. Adi sikejapken genduari, ya, kekelengen Dibata e simpar ku tengah-tengah kegeluhenta, ya, enda harus menjadi sada kesaksin man banta. Harus menjadi sada kesaksin man banta. Tupung, ya, tupung pandemi COVID-19 enda, ya. Banci denga kita sehat-sehat, ya. Banci denga kita ngelakoken kegiatan i rumah. Enda pe menjadi salah sada keleng ate Dibata man banta. Oke. Ya, menjadi salah sada kekelengen Dibata man banta. Jadi, kekelengen Yesus Kristus, cuba dage siinget-inget, ya, cuba dage siinget-inget uga Dibata engkelengi kita. Ya, uga Dibata engkelengi kita. Uga Dibata erdahin i bas geluhta, i bas mbebasken kita, i bas erbage-bage perbeben ras kiniseran nari. Uga Dibata mereken keriahen ukur man banta. Ya. Cuba dage siinget-inget. Pasti pernah, ya, pasti pernah sinanami e. Pasti pernah sinanami uga Dibata mbebasken kita arah perbebenta nari. Ya, uga Dibata mereken keriahen ukur man banta. Jadi ateku ngatakenca, adi enggo siinget e, ya, pengalaman e kerina harus menjadi penyemangat, ya. Harus menjadi ende-enden man banta kita tupung ngalaken perbeben e. Ula tupung meriah saja ngenca kita rende, tapi tupung i bas perbeben e pe siinget makana Dibata tetap engkelengi kita. Adi i bas tupung meriah ukur saja kita muji Dibata, adi menurutku, sada jempol ngenca e, bagelah, ya, sada jempol ngenca e. Tapi i bas tupung kita perbeben e, kita ngenanami perbeben e pe, tetap siinget Dibata engkelengi kita, banci dua jempol man banta kerina. E makana, adi ngerana ka kita kerna rende, i jenda rende, labo, ya, labo erkiteken mejile soranta, labo erkiteken keharusan, tapi rendelah erkiteken rasa cinta ras keleng ateta kempak Dibata. Dibata engkelengi bangsana, Dibata engkelengi kita. E makana sijaga keleng ateta kempak Dibata, jatuh cintalah kepada Tuhan setiap saat, agar kita bisa rende sesuai dengan si enggo sigejapken kekelengen Tuhan man banta. Bage. Gelahna ngasup kita rende muji Tuhan i bas kerina paksa. Lit kalak ngatakenca maka rende e tambar, ya. Rende e tambar. Adi rende kita ertambah gegehta, adi rende kita ertambah semangatta, adi rende kita tambah pengarapenta. Ya. Alu bage, lanai kita talu ibahan perbeben e. Lanai kita talu ibahan perbeben e. Sebabna enggo kita erlajar, ya, enggo kita erlajar. Apai kita i bas paksa genduari enda mengalami perbeben, ya, mengalami kiniseran yang cukup besar i bas paksa genduari enda. Rende kam. Banci kari arah ende-enden e memberi semangat man bandu. Ya. Memberi semangat man bandu i bas ngalaken perbeben e. E makana kegeluhen enda pe nina, pas nge bagi gendang Karo bage. Labo saja ende-enden si meriah, tapi bicara uga pe lengetna ende-enden e si isiendeken kita e, kerina pasti salihna kupatam-patam. Bage dage. Salihna pasti kupatam-patam. Itutup alu keriahen. Bagenda ka pe kegeluhen enda. Aminna melala pe perbeben, melala kebiaren, melala kekecewaan, melala kesedihen. Ya. Tapi kerina enda pagi isalihken Dibata jadi keriahen ukur. Erkiteken keleng ateNa. E makana rendelah. E makana si terakhir man banta kerina perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, belajar dari kitab Ketangkasen enda ndai, uga, ya, kalak, ya, si ngenanami kiniseran i je, ibereken sada penguatan, ibereken sada pengharapen arah ende-enden enda ndai. Ya. Aminna gejapkenna denga pe kiniseran e, tetapi tetap ia muji Dibata. Ya, tetapi tetap ia muji Dibata, gelahna alu bage tek kita bahwa keriahen ukur si ibereken Dibata e pasti seh pagi man banta kerina. Jadi, selamat rende man banta kerina, Tuhan si masu-masu. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap ipuji kami gelarNdu, Tuhan. Arah ende-enden si enggo pesehken kami man baNdu, janah pe arah kataNdu i bas wari enda, iajariNdu kami ngulihi, Tuhan, i bas makeken ende-enden enda guna menjadi nambahi pengharapen man kami, nambahi gegeh man kami. Ende-enden enda banci menjadi salah sada Kam cidahken keleng ateNdu nandangi kempak kami kerina manusia. Ende-enden enda banci nambahi gegeh kami. Enda menjadi sada bukti bahwa keleng ate Tuhan tetap simpar ku tengah-tengah kegeluhen kami. AjariNdu, Tuhan, ajariNdu kami kerina, i bas makeken kataNdu enda, gelahna banci kami tetap erpengarapen man Tuhan saja, arah ende-enden si endeken kami, arah puji-pujin si endeken kami man baNdu saja. Bapa kami si ni Surga, i bas kerina kegeluhen kami pe, endesken kami kerina ku bas tanNdu saja, sebabna tek kami, Tuhan, keriahen ukur enda reh i bas Kam nari. Terpuji gelarNdu, Tuhan. Enda me pertoton kami, Tuhan, sebabna reh kami erkelangken AnakNdu, Tuhan Yesus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Mari dage siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Genduari seh kita ku bas nehken persembahenta, persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen nina, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena atena. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku makhluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende arah Kitab Ende-endenta nomor 420, bait si pertama saja. Gundari seh kita ku bas pertoton syafaat rikutken ras persembahenta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Ertoto kita. Jahwe, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, melala ikataken kami bujur, Tuhan, perbahan keleng ateNdu nandangi kami kerina, anak-anak Tuhan i ja pe ringan. Janah tetap igejapken kami, Tuhan, keleng ateNdu e simpar ku tengah-tengah kegeluhen kami. E makana Tuhan, i bas wari enda pe tetap banci kami ngelakoken kebaktin. Emkap ate kami, Tuhan, ketedehen ate kami i bas megiken kerna kataNdu, ketedehen ate kami guna muji-muji Tuhan i bas wari enda. Bapa kami si ni Surga, kentisik ndai, Tuhan, enggo ipepulung kami persembahen pengataken bujur kami ku tengah-tengah gerejaNdu. Enda pe, Tuhan, ipasu-pasu Tuhan persembahen enda, gelahna banci min, Tuhan, ipakeken gerejaNdu guna pebelangken gelarNdu i tengah-tengah gereja kami. Bage pe kerina si tading i bas kami pe, Tuhan, ajarindu kami i bas makeken, gelahna banci min, Tuhan, ipakeken kami rikutken ras kebutuhen kami kerinana pe. Bapa kami si ni Surga, i bas pertoton syafaat kami i bas wari enda, Tuhan, tetap ertoto kami kerna perbeben kegeluhen kami, terkhususna i bas pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Si enda enggo cukup lama berlangsung i tengah-tengah doni enda. Tuhu-tuhu igejapken kami, Tuhan, enda kerinana menjadi salah sada pengalamen si ngajari kami kerina, Tuhan. E makana, Tuhan, ajarindu kami i bas menghadapi perbeben enda, i bas menghadapi situasi enda, Tuhan. BerekenNdu semangat man kami kerina. Aminna la kal gia kami banci beraktivitas bagi biasana pe, Tuhan, enda tetap banci ilakoken kami i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami kerna pemerintahen kami enda. Ajarindu ia, Tuhan, berekenNdu kepentaren man pemerintahen kami, gelahna banci min, Tuhan, i bas paksa COVID-19 enda, banci ibahanna sada kebijaken-kebijaken si mbabai kerina masyarakat, guna ndatken kesehaten, guna ndatken pelayanen si tuhu-tuhu. Gelahna ras si kerina, Tuhan, banci kerina masyarakat pe megiken kebijaken-kebijaken enda, megiken perintah-perintah si rehna i bas pemerintah kami nari. Gelahna ras si kerina, Tuhan, banci kami kerina masyarakat pe taat i bas megiken perintah si rehna i bas pemerintah enda nari. Bage pe, Tuhan, ertoto kami kerna tim medis, dokter ras perawat kerinana si melayani pasien atau pe ntah pe si bas paksana genduari enda berjerih payah, Tuhan, i bas menghadapi COVID-19 enda. BerekenNdu geger ras kengasupen man bana kerina, Tuhan. BerekenNdu kesehaten si tuhu-tuhu pe man bana. Gelahna arah kesehaten si berekenNdu e pe, arah gegeh si berekenNdu e pe, banci ilaksanakenna tugas si enggo ibereken man bana pe. Banci ilaksanaken tugas enda alu meriah ukur ia, Tuhan, janah ndauh ia arah pinakit enda nari pe. Kerina pasien-pasien si enggo terpapar virus enda pe, enda pe ertoto kami, Tuhan. Kam si mereken kesehaten pe man bana kerina, gelahna banci ia meter madan arah virus enda nari pe, Tuhan. Bapa kami si ni Surga, kerina perpulungenNdu pe i ja pe ringan, Tuhan. Enda pe itotoken kami, terkhususna kerna pendahinna. Mungkin i bas paksa genduari enda sangana macet pe, Tuhan. Enda pe, Tuhan, itotoken kami, berekenNdu kepentaren, berekenNdu kesangapen man bana kerina, berekenNdu semangat si tuhu-tuhu. Gelahna aminna pe kondisi si bagenda rupana pe, Tuhan, banci ertambah-tambahna pendahin si bereken Tuhan ku tengah-tengah kegeluhenna. Bapa kami si ni Surga, i bas perdalanen kegiatan-kegiatan gereja, i bas sada minggu enda ntah pe sada bulan enda pe, Tuhan, enda kerina pe iendesken kami ku bas tanNdu saja. Gelahna Kam tetap si erdahin, Tuhan. Aminna kami kerina ras perpulungen pe tetap kidauhen, tapi tetap banci kami ipersadaken Tuhan i teruh perkuah ate Tuhan saja. Bapa kami si ni Surga, ertoto pe kami kerna perpulungen Tuhan i bas paksa genduari enda lit dalam keadaan sakit pe, Tuhan. Enda pe ipasu-pasu Tuhan kerina perpulungen kami enda, baik i bas paksana sakit pe, ntah pe i bas masa-masa pemulihen pe, gelahna banci min Tuhan ersemangatna ia i bas menghadapi pinakit si nenge bas daging kulana pe. Bage pe kerina tim medis si ngerawat kekelengen kami enda pe, Kam si mereken kepentaren gelahna banci min Tuhan berekenna pelayanan si tuhu-tuhu nandangi kekelengen kami enda. Kerina keluarga si mendampingi pe, Kam tetap si mereken geger ras kengasupen. Bapa kami si ni Surga, bagem Tuhan pertoton kami bas wari enda, pertoton syafaat kami enda. Enda kerina endesken kami, Tuhan, ku bas tanNdu saja, gelahna Kam min tetap si njayam kegeluhen kami, Kam tetap si masu-masu kami bas katawari paksa pe. Sebabna reh kami erkelangken AnakNdu Tuhan kami Yesus Kristus. Amin. Perpulungen tedis kam, perpadanen man Dibata. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 234, siendeken kari ayat 1 seh ayat 3. wari, mari ras kita ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata dingen pakeken geluhta mpekena-kena doni enda. Guna mpegegehi kita ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, demi dingen pekena-kena doni enda guna kemulian gelar Bapanta si ni Surga. Dibata tetap ras kita seh ku kedungen jaman. Amin. Kebaktinta enggo dung, selamat wari Minggu man banta kerina, tetap sijaga kesehatenta, tetap semangat. Tuhan si masu-masu.